Mesdames et messieurs, je vous salue avec respect et émotion. Je suis Hetzer Villers. Il est certain que beaucoup d'entre vous ne connaissaient pas mon visage. Alors, me voici aujourd'hui devant vous pour lire ce recueil de poèmes qui a tant fait parler de lui, Les 10 hommes noirs. À travers ces vers, je vous invite à voyager dans l'âme, la dignité et la mémoire de notre peuple, avec des mots porteurs de vérité, de force et d'espérance. Je vous remercie de votre attention et à la fin de cette lecture, n'oubliez pas de vous abonner à la page Mémoire des Grands afin de continuer à faire vivre notre histoire et notre héritage littéraire. Les 10 hommes noirs. À mon frère horrible, horrible, most horrible. Shakespeare. L'haleine des grands bois s'exhale avec l'haleine de l'invisible ciel et fait pâmer la plaine comme un être vivant, étendu, sanglotant. Dans le vague de l'air, un murmure flottant va d'un branchage à l'autre. On dirait un cantique mourant sous les arceaux d'une chapelle antique, tandis que des vapeurs d'inépuisables encens s'épandent vers la voûte en flocons caressants. La route des forêts s'égare dans la brume. On croirait qu'une torche humide, immense, fume. Dans les confins du ciel, enveloppant le feu. Des astres. C'est minuit. Un épais manteau bleu couvre de son velours le vallon, la rivière, qui respire en dormant auprès d'une lisière, dont les fourrés confus sont comme un ramassis, de fantômes tremblants, debout, couchés, assis, sous les arbres voilés du mystère de l'ombre. Dans un petit sentier chevauche un groupe sombre. Ce sont 10 cavaliers baignés de la lueur, d'une torche que porte un homme en éclaireur. Comme un astre captif qui vacille et tremblote, un œil cyclopéen qui dans l'ombre clignote, la braise rougeoyante en avant les conduit, et le groupe muet des cavaliers la suit. En la brumeuse nuit et dans la main du guide, la flamme a des effets changeants, l'éclat fluide. Tantôt dans le silence, au fond d'une crypte obscure, une vive splendeur, comme celle d'un ange, un nimbe palpitant qui flue et se mélange avec la brume et fuit, tantôt un feu follet. Au bond capricieux, tantôt un chapelet, éblouissant au grain d'or qui se pulvérise, ou des nappes d'argent qui roulent et s'irisent. Voici les cavaliers vêtus de noir devant, l'immense véranda d'un grand bâtiment vide. Ils ont franchi la nuit de la route livide. Sous le profil ombreux des feuillages tremblants, ils paraissaient, montés tous sur leurs cheveux blancs, à travers la clarté que tamisaient les branches, des spectres chevauchant, noirs, sur des ombres blanches, et maintenant qu'ils sont au bout de leur chemin, ils ont débarrassé les chevaux de leurs freins. Ils sont assis, les 10, dans une salle antique, basse, large et sinistre, et dont l'étroit portique ne laisse qu'à regret glisser le vent des nuits. Dans l'intérieur noir, comme un immense puits, le castel n'est si grand que pour être plus sombre, offrir un champ plus triste et spacieux à l'ombre, plus de délabrement au sein d'un deuil profond. Sur un parquet moite et glissant s'ouvre un plafond, dénudé, décharné comme un hideux squelette. Des soliveaux disjoints soutiennent mal le fait, tels des membres lassés par le fardeau des ans. Les étais vermoulus se rangent chancelants, autour des pans de murs sous l'étreinte des lierres, et percés, dirait-on, de mornes meurtrières, comme dans les parois funèbres des prisons. L'araignée ouvrière a fait sur les cloisons de bizarres dessins, muette Pénélope, sur un vieux canevas, un débris qui s'éclope, entrecroisant des fils qu'elle refait toujours. Cette maison restait close depuis des jours, toute pleine de nuit, même durant les heures, où le soleil sourit aux plus laides demeures. Elle avait dû servir à quelque ancien colon. On avait ri peut-être, aimé dans ce salon, lugubre maintenant, et dont nul prolétaire n'eût voulu, sans payer, être propriétaire. Mais on l'avait rouvert, et les 10 hommes noirs, pour rire l'appelaient le dernier des manoirs. Allumons un brasier, dit l'un d'eux, qu'on se voit, en notre état piteux, il faut un feu de joie. La flamme illumina comme un splendide éclair l'horrible vétusté de ce logis désert. La flamme réjouit, éclaire et fortifie. Fils du royal soleil qui règne et vivifie. Tout rayon est divin et donne à chaque objet
une parure d'or, si peu qu'en soit le jet, il met un doux sourire aux yeux de la nuit noire, un resplendissement d'espérance et de gloire, qui de l'azur descend aux choses puis au cœur, que la bûche allumée eut un éclat moqueur. Dans l'habitation de la sombre misère, on n'en vit pas moins luire à sa vive lumière, une table portant un choix complet de mets. L'argenterie était pauvre, mais les fumets, qui s'exhalaient des plats de faïence vulgaires, avec l'effluve auquel on ne résiste guère, quand l'estomac est jeune et commande à nos sens. Ces arômes montaient, choisis et caressants, comme un souffle aspiré d'un jardin qui sommeille. Le souper attendait à ranger de la veille, et c'étaient les derniers sous des 10, convertis. En légumes, poulet froid et dindon rôti. Un adieu ce banquet, repas des Thermopyles, mais apprêté du moins par des valets habiles, car ils s'asseyaient là pour boire et pour manger, puis, quand s'achèverait le dessert, pour juger de leur navrante vie et de la destinée. Les pauvres, ils s'étaient réunis dans l'année, partageant leur douleur, ils tâchaient de céder. À vivre, ils avaient vu leur gousset se vider et leur esprit troublé débordait d'amertume. Comme un feu mal nourri qui tremble et se consume, l'instinct qui nous réchauffe expira dans leur cœur. L'espoir dans un soupir s'éteignit, et, moqueurs, implacables, au détour de leur route glacée, tel un spectre narguant leur âme harassée, le lugubre soleil défailli, des ratés, plongeait dans le néant noir de leurs jours gâtés. Fini, roulant les pleurs, le poison et l'écume, gouffre où le désespoir vomit la mort et fume, comme une lave au bord d'un volcan sourcilleux. Ils avaient beau lancer des sarcasmes entre eux, l'ironie expirait dans les sanglots de l'âme, et ses coups de sifflet n'empêchaient pas le drame. Ils ne se racontaient guère leurs jours passés. Ils s'étaient rencontrés à l'armée, entassés, sur les grabats infects de funestes casernes, promenant leurs profils blafards dans les tavernes, ils s'usaient dans le vide et l'ennui de la paix. Parmi de vieux soudards, tourbes de cœurs mauvais. Puis ils avaient dû quitter cette phalange informe, ne gardant pour tout bien que le triste uniforme. Des morts, de la famine et du deuil, l'habit noir. Sans asile, ils avaient découvert le manoir et venaient cette nuit sur leur sombre existence prononcer en secret la suprême sentence, unissent ou pour subir la vie ou pour mourir, ils allaient en commun végéter ou périr, selon qu'obéissant à la voie plus suivie, ils feraient prévaloir le trépas ou la vie. Ils ont congédié le guide et se sont mis. À leur festin, les 10 que la mort s'est promis. Un silence rigide a plané dans la salle. Il semble qu'à la fin de ce banquet s'installe. À côté d'eux, un hôte horrible. Il percevait les palpitations des choses qui rêvaient. Au dehors, le soupir long de la nuit dormante, le rêve harmonieux où l'onde se lamente, et se pâme au baiser du clair de lune, errant, dans le demi-sommeil des choses et pleurant, sa lumière d'argent sur la pénombre grise. La ramure vibrait émue avec la brise, comme un luth frémissant au toucher de la nuit. On dirait qu'un esprit mélodieux s'enfuit et soupire sa plainte aux arbres de la plaine. Le chant de la cigale a cette exquise haleine. Sans trêve harmonisait son trémolo berceur. La brume aux taches d'or, d'argent et de rousseur, ruisselante et macre et de perles, de franges, tremblantes, s'entassait comme des ailes d'ange. Ou tel un édredon molle et de soie ourlée, sur la rive en sommeil doucement déroulé, ô musicale nuit, confiante et bénie, la nature s'endort en ta sainte harmonie. Elle dort à la fois et s'émeut comme un cœur. Les étoiles d'argent s'unissent dans un cœur. Léger, tel un frisson d'extase dans l'espace, fugitif comme une onde invisible qui passe. Ton ombre se diffuse en l'azur endormi. Ton clair de lune tremble et, brillant à demi, semble en l'éther l'éclat d'une aube inachevée. Comme une frémissante et confuse couvée, sous ton aile propice aux douceurs de velours. La création rêve, oui, suspendant son cours, elle s'ignore et rêve, elle rêve et palpite, oubliant que le mal dans ton repos s'agite,
que furtive, la mort qui ne sommeille pas, s'avance, réveillant la douleur sur ses pas. L'un des 10, se levant, prend ainsi la parole. Chacun dira l'enfer où le destin l'isole. Mais qu'il soit bref, surtout, ces navrants entretiens. Vous avez tous d'affreux malheurs, voici les miens. J'ai 25 ans et pas un toit, un coin de terre, où cacher au regard ma précoce misère. Comme un coursier sauvage au vigoureux élan, dont nul jarret nerveux ne vient presser les flancs, au gré de mes désirs, seul dominant mon être, ne réglant point mes pas aux caprices d'un maître, j'allais dans les sentiers de la vie, emporté. Sans autre impulsion qu'une mâle fierté, je voulais à mon but, tel qu'un torrent rapide. Je sentais bouillonner ma jeunesse intrépide. Maintenant je me vois piteusement chuter. 3 fois j'ai conspiré contre un chef tyrannique, et pour n'avoir jamais éprouvé la panique, l'exil me vit tremper de larmes mon pain noir. J'aurais pu doucement me glisser au pouvoir, si j'avais su ployer mes genoux peu flexibles aux sanglants marchepieds des tyrans irascibles. Mais puisqu'on vend les biens, les hommes à ce prix, je n'ai pour ces hochets qu'un superbe mépris. Je me suis souvenu dans mon âme meurtrie qu'une mère implorait notre amour. Ô patrie, combien l'ont oublié, combien souillent encore, ton front marqué déjà du signe de la mort. J'ai pleuré de douleur sur ta funèbre image. Je t'avais consacré comme un suprême hommage, mon cœur impétueux, tout mon souffle et mon sang. 3 fois armé pour toi, mon bras fut impuissant. L'effort pour te sauver n'a que brisé ma vie. Comme un crime inouï le sort veut que j'expie. La gloire de t'aimer et d'aborer toujours. Tes meurtriers obscurs, tumultueux vautours, se nourrissant des morts couchés sous ta bannière, le cri de liberté, retentissant tonnerre, qui jadis éclata sur la tête des Blancs, et fit de nos aïeux, ces esclaves tremblants, un peuple de héros que la colère enflamme, ce cri vengeur, en train grand encore dans mon âme, en vain j'ai médité de terribles exploits, contre ces vils faucheurs de têtes et de lois, indignes héritiers de l'œuvre de nos pères. Que n'ai-je de ma foudre atteint dans leurs repères, ces fauves mal couverts d'habillements humains? Que n'ai-je pu briser dans leurs sanglantes mains? Un spectre méprisable, instrument de torture, insigne d'un pouvoir où l'honneur en pâture s'écroule anéanti sous la honte et le deuil. Je n'ai de place ici, moi, que dans le cercueil. On ne vit pas au sein d'un peuple en agonie, c'en est fait de son nom et sa gloire est ternie. Mon cœur du moins se brise encore vierge d'affront. J'ai de mortels regrets par une tache au front. Je n'échangerai pas l'honneur contre un empire. Si la mort est un mal, la vie en est un pire. Et j'aime mieux mourir vaincu, mais indompté, pauvre, mais noble encore, et l'âme en liberté. J'ai fini. Le second se leva, pâle et sombre. Moi, je suis orphelin. J'ai vu couler à l'ombre, du deuil et des douleurs mes tristes premiers ans. Nulle âme n'a veillé sur mes pas chancelants. Du plus loin que je puis contempler mon enfance, je ne vois que l'aspect morne de la souffrance. Mais je n'ai point passé tout mon temps à gémir.